Kedamtang Aru niphai 25 arni Sarupathar constituency along kedo Balipathar Auto Association lapen BJP Poklen Lekthe Thong Nokbe Right arat atum UDFS aphan ning kachethe parpik ajok kedengdun. Lasonsi pini Sarupathar arlo along kedo Balipathar Auto Association atum ta UDFS mate United Democratic Front of Sarupathar along chepa-okdunlo. Lapen BJP along kaike keklemdun ariso atum setame chepa-okdunlo. Lasonsi UDFS a candidate Simeon Rongphar setame alanglitum aphan UDFS asong along klemthippo pu ning chethesi alanglitum aphan mesen pen UDFS along dengponlo. Lapen hapu auto driver atum pen kaningjepon ateng ke Sarupathar along paphipiklo. Lapen non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along kachepatedun a candidate kemesen ave, lasi alanglitum ta matha pensi UDFS along vang nangkoklo puta pherangke angno ningjepon. Ahoklo, nelitum sitame isi ining kethe do ajoine si nelitum ladak nangtum along amuk Simeon Rongphar aphansi nelitum tame ining thelo. Athema alangli asap o qualification do. Lalo nesi neli abangke isi kejapon thekji aphan pulote qualification do, do nangji, laso aphansi neli aphansi alangli along tame kevang. Lason thakthaksi Sarupathar constituency Poklen Lekthe Thong Nokbe Right Wings BJP kekroi arat atum UDFS aphan kedeng. Bangso amei along Dilip Lekthe pen mei chariponsi mei pangchengponlo. Bangso aphi aman kedonai Karbi apoho pen United Democratic Front of Sarupathar UDFS pen MAC kilik along kachepatedunji abangphu Simeon Rongphar aphan lapen UDFS along klembangphu bangphi atum an aphan archopon. Lasonsi BJP along chepa-okdunsi UDFS along chepa-okdunlo. Lapen Poklen Lekthe arong ke kaike arni penta Jagat Sing Ingti kona arat chari asong alongsi kedoma lalongsi cherapdunlo. Bonta pini arni ke alangli BJP a ticket longdundedet pen aning kachethe abangphu avedet pen ajoksi UDFS mate United Democratic Front of Sarupathar pu alongsi vang nangkoklo pusi Poklen Lekthe arong arat lapen kaike abarim EM Jagat Sing Ingti aphan kekroi arat atum pen lamthe chepaklangpon. Bangso amei along bang pharo sose arat atum UDFS along chepa-okdunlo. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live.